Былыр биһиги өбүгэлэрбит мындырдык киһи олоҕун сэттилии сылынан араараллар эбит. Ол аата сэттилии сыл буола-буола киһи өйө-санаата, этэ-хаана саҥардыллан иһэр. Ол аата киһи саҥаттан олох олорор диэн толкуйдаахтар эбит. Мин бүгүҥҥү ыалдьытым уончата сэттэ төгүл олоҕун саҥардыбыт киһи буолар. Көрсүөхайын Ойуунскай аатынан Саха театрын дириэктэрэ Анатолий Павлович Николаев эҕэрдэ буоллун. Бастатан туран, мин эйин ыҥырбыт биричиинэм диэн бүгүн лоп курдук сеттуон сааспытын бэлиэтиибит. Ону эйиэхэ бу биһигиттэн быыка сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Биһи хампаанньаттан бу чороон эйиэхэ өрүү быйаҥнаах буоллун диэн. Оо, махтал. Хайы үөһэттэ онун буолбут эбит. Унаа түргэн дии. Анатолий Павлович. Олох бэйэм сөҕө сөҕө Өбүгэлэрбит сеттуон сааһы айыы саас диэн ааттыыллар эбит сөп. Эн чуо бэйэн бу сааһы хайтах ылыннаҕынай? Оо, туох дьикти мин бэйэм хайдары ити кимиэхэ баар? Хаарыан хампаа баар. Онно ким Эргаан оҕонньор Арҕаан оҕонньор этэр. Бу дууһа кырдьыбата диэн баар эбит диэн эп дуо. Дууһа кырдьыбата диэн. Кырдьыбы биһилэбитигэр араа биһи дууһабыт кырдьыбы кырдьыбап быһыылаах. Ол иһин бу сеттуоҥҥун туоллуҥ, сеттуон диэтэ. Хотя атын киһини көрөҕүн. Дьиккына диэн. Бэйэҥ эбикки. Бириэмин аата түргэнник аар эбит. Просто унурук түргэнник аар эбит. Мин санаабар киһиэхэ сааҕын сотору сотору санаттахха киһи бэйэтин хайдара кыдьаас курдук сананара буола. Сааҕы санаамыхха наада быһылаахта. Онно олох санаамыхха наада быһылаах. Мин бэйэбин чэ бырастыы гыныҥ олох кырдьаҕас буола санаамаппын. Хайдара эбилин этэргэ дылы баар эр киһи оннук да буолара буолуо билигин холобур урут урукку дьоннорбут алтуоннаахтар, биэһоннаахтар хайдара ытык кырдьаҕас курдук көстөр буолата билигин сеттуоннаах оҕонньоттор эмээхиттэр улаатыттар баар ити хайдара олох атын да кэргиитэ эбитэ дуу биитэр олох тупсуутуттан эбитэ дуу араанай барты буолуо сөп буолла Биэһинчилээх киһини ытык кырдьаҕас чилбиккити. Биэһ дьалаах ини билигин манна кырдьаҕас диэбэххин оо курдук көрөҕүн били оҕолорбут тиэпи барылары биһоннааҕын оҕолор Андрейный Эн буоллаҕын бу кэннигин эргиллэн көрдөххө, арай олоххор тугу уларытыан этэй? Мин тугу да уларытыам буолбат. Олох. Бэйэм олорбут, олорон кэлбит олоҕум диэн. Үчүгэй бөҕө буоллаат. Итинтэн ордо арааһа киһи кыайан олоруо суоҕа эбитэ буолуо. Итинтэн ордо киһи тугу даҕаны кыайан оҥоруо суоҕа эбитэ буолуо. Ол быһыытынан мин аабар мин бу олорон кэлбит олохпуттан улаханнык тохтообоппун, астынабын. Хас биирдии кырдьаҕас эрдэ турар мин алтаҕа, алтан иннинэ хайаан да турабын. Өскөтүн тыаҕа олорбутум эбитэ буоллар туһахтарбын, сохсолорбун кэрийэ барыам этэ, туубун көрүөм этэ, илиммин көрүөм этэ. Оттон куорат иһигэр бу коробка иһэр хаалла сытар буоллаҕыҥ дии. Этэр этим, сэттэ уон туоллахпына хааммын да дьарыктаныам диибин, сэттэ уон туоллахпына хаамарым буолап. Бака хаама иликпин ээ. Этэрбин дии, миэхэ наадата суох курдук эппи. Сэттэ уонунан ол туолбут күммүттэн баар хаамыам. Оччоҕуна биир чаас курдук холобур сэттэҕэ дылы, алтан дылы онон дьарыктаныахпын сөп, хаамыахпын сөп. Уруккаттан бултуугун быһылаах дии? Ээ, уруккаттан кырырдахпыт. Иккис кылааска иһиллиэхпиттэн, иккис кылааска быһылаах этэ. Иккис кылааска буоллаҕа, ол хабдьыга курупааска бастаан туһаҕа иитэр этибит, этибит. Оскуол биһи оҕолор бороннук этик, тыа оҕолоро баҕадьылар. Оттон хаас туран буоллан бараах эллэ бараха чааккан итэҕин эбэһэтин. Уон атын дьарыгын хуох буолла тыаҕа. Ол саҕана телевизор суох, радио маннык истэҕин. Эниэ күн айы концерт кэлбэт, күн айы театр кэлбэт, дьарыгын айылҕа, үлэ, булт. Биһиги тоҕус сааспытыттан уон сааспытыттан оҕуһу оҕус мунна сиэппит дьоммут хуманну дулҕаны уу кыдьы дулҕа быгар түһэн аллахын хоройон ботураахтыан нэһиилэ салгыттан нэһиилэ салҕанан тахаахтыыр ол биир дойдуна дулҕалаан сирдэр бааллар сөптө ол бастакы сыл бар ол ким диэҥҥэ тарыҥ диэҥҥэ сиргэ түбэспиппит оо дулҕаларын аһааннар көтөрө ону дулҕа быгар түһэ түһэ оҕус сиэтэҕин уонна онтон айына оҕо барыта эн эрэ буотах оҕо барыта мин көлүөнэм оҕолоругар тоҕустан тоҕустарыттан уоннарыттан холкуос үлэһиттэрин кытта бииргэ үлэлээбит дьоннор. Эн ийэн наһаа үчүгэйдик биле алтыһар этибит диэбитин дии. Ээ, ньиэм эрэйдэ. Оо, ньиэм. Ньиэм дьоннор кэпсииллэринэн аллахай туо хытыы баҕайы эбит. Ыллыыр, туойар уонна наһаа үөннээх эбит. Үөн диэн туох били бээтин ис-иһиттэн юмордаах буоллаҕа. Ону үөн дииллэр эбит туа. Оннук эбит үһү. Ону Бастыйын кылааска үллэм онно сэттэлээҥиннэ хастаах буоллаам. Кунаннаахпыт. О, Дарья манны муостаахпынан. Онно туран бу сиһэ ыараханы. Сүүрдэҕинэ хоһурду, хоһурду, хоһурду айан деген. Оны ньиэмэриде куруук миин иллэ барааччы. Аҕам били ханнары айаннаан иһэн, ол саҕана саһаан иһин диэн суох хаппып маһоттоллор. Турар маһы олох тыыппаттар этэ. Хаппып маһ. Ону аҕам ханнары мугучуо баран иһэн ол хаппып мастары туохтаан маннык суолга мунньар. Ону барабын ньиэминээн бараммыт ол ньиэм миигин ол иллэ барар. Доҕор гына ахтыыра буолуо бараммыт ону улахан туох көмөлөөх буолуомуй ол баччалаах киһи. Ону баран дьэ ол тиэммит аҕалабыт. Ону ньиэм оҕуһум мииннэ дыллаан киирэн барар. Оҕуһум мииннэ дыллаан киирэн барар. Диэ диэччи тоҕо эрэ. Диэ диэ оннук туох тириэтин тириэ буотах да. Онно ол тэниэм эпидемия программа быытынан хаалбыт, манна туох быытынан ки хаалан хаалан хаалбыт эбит. Дьэ оҕом эрэ буолларгын дьон ордугар хаантам сыраайаҕын диэбит. Киһи тэҥинэн олор. Суобастаахтык киһи тэҥинэн олор. Дьон ордугар хаанда ымсыырыма диэн. Дьон киһи Суобастаахтык олор диэн. Отон миэ киирэн хаалбыт ол иһин хайда эрэ ча. Ону толоро сатыыбын. Ити киһи барыта этэрэ, оҕо эрдэххэ халлаан наһаа күөх этэ, оҕо эрдэххэ сибэкки элбэҕэ. Ити биһиги киһи саардаҕын аайы ону толкуйга кэлэр дуу, эбэтэр чахчы биһи айылҕабыт хайда эрэ төттөрү түр уларыйда дуу? Урут халлаанныын ыраас буолар этэ, уулуун олох ыраас буолар этэ. Ити тоҕо оннук буолара буолуой этэ? Кырдьык оннук этэ. Барыта ыраас этэ. Халлаан ыраас этэ, уу ыраас этэ. Баҕар да оҕо буолаҥҥын буолуо дии. Ох, онтон буотах быһыылаах. Ити бу киһи диэн ити дьиҥинэн философскай соҕус боппуруос буолуон сөп уонна мөкүрдээх соҕус боппуруос буолуон сөп. Мен отон бу сеттуан астаах иесин онуман толкуйдуур буолла. Кыра оҕурду, эдэр оҕурду буотах буолла. Ол ол толкуйугар толкуйдаан көрдөххө бу цивилизация эбит. Сайдыы. Сайдыы биир өттүнэн үчүгэйдээх, иккис өттүнэн куһаҕаннаах, иккис өттүнэн айылҕаны алдьатар. Хайдыы. Ити билиҥҥи хайдыы араас көрүҥнэр барылара айылҕаны алдьаталлар. Айылҕаны алдьаталлар. Ол быһыытынан холуур ол биһиги уоннаахпытыгар көрбүт айылҕабыт билигин олох атын айылҕа. Холуур ол саҕана биһиэ баҕадьаҕа бөһүөлэкпитигэр барыта хатыҥнар этэ. Бөһүөлэк ортотугар кытта хатыҥ этэ. Кыдыыта барыта хатыҥ этэ. Уонна ортотугар туран буоллаҕына хордоҕойдоох этэ. Ол хордоҕойугар дылы талаһаннан тиийэр этибит. Хордоҕойу хайдары улахан томтор курдук түһэммит дьиҥнээх эбэбит уутугар киирэр этибит. Билигин ол хордоҕойбут суох. Ол хордоҕой суох. Кусту киирэбит, ол хордоойбутугар киирэн баран бөй туохтаабыт эбэбитин көрөрүт уонна ханан кус улахан эбэ буоллаах ханан кус тиксибитин көрөҥүн онно ол хордоҕой кэннинэн бараммыт үчүгэй баайы ханан бары үөмэн киирэн киирэн ытар этибит. Ол хордоҕой суох. Барыта өлөн, барыта кырдьан, бутуохтар эрэ, умнастар эрэ тураактыр. Ити баҕар олох эргиирэ буотаҕа буолуо да. Оо, мин 74 сыллааҕы бүтэрэн кэлэн хорообукка кэлэн кэлбиппит. Хорообут. Мэҕэ хорообут. Барыта хатыҥ этэ. Хатыҥ чара. Барыта хатыҥ. Наһаа үчүгэй хатыҥ уонна тил суолу үрэх сүүрэ отор хатыҥ хатыҥ. Онтон уонча сыл буолан барбыт. Ол хатыҥдар бу суохту бат эстэн хаалбыттар. Ити курдук айылҕа эмиэ бэйэтэ уларыйар, тэлэрийэр быһыылаах. Бу олоххо баҕар утарсаахтыыра буолуо, баҕар сөбүлэһэрэ буолуо. Билбэт буоллаҕа. Эн итини оҕолоргор, сиэннэргэ кэпсээтэххинэ, син көрөллөр да билигин үксүгэр урут оннук этэ диэни улаханнык өйдөөбөттөр ээ. Эн сүрэххэр бу дууһаҕар наһаа сылаастык илдьэ сылдьаргын бу оҕолоргор, сиэннэргэр хатаан тиэрдэҕин да, О, билигин өйдүүллэр олох, да. билигин олох ити боппуруос наһаа кытаанах боппуруос билигин туран буоллаҕына бу ити бааһы Инстаграм, Ватсап өссө туохтар ити ити үйэтигэр ол атыннан аатыйбаттар. Ол атыннан аатыйбат. Билигин барта онтон кэлэ турар инньэ гынан холобур бу бу дьоннор ол туна тууду ол туна олох толкуйдара уох. Олох толкуйдара уох. Тыа оҕолоро дээн бу дьонун туох дьаһаныгын? Эбэтэр олох чахчы куораттар ду? Олох куораттар. Дьэ, ити вопрос наһаа туох баа вопрос. Ыарахан баҕай вопрос. Холобур, мин бу Изовынан биһиги киэн театр дьоно буоллахпыт дии. Биһиги Саха театрын сыала даачата диэн саха омуга сүппэтин туһугар буоллаҕа дии. Саха тыла сүппэтин туһугар, саха кута-сүрэ, саха тыла, саха ис хоһооно, кини философията, сиэрэ-туома, өйө-анаата сүппэтин туһугар хайда эрэ бу бэйэбит олохпутун аныһыыллар дьон буоллахпыт дии. Сиэннэрбит сахалыы билбэттэр, аҥарбаттар. Ити холобур бөлүһүөктэрбит этэллэринэн итиннэ кинилэр этэллэрин иһиттэххэ холобур бу туга уох омугу уолар диэх эмиэ да сахалар курдуктар да сахалыы саҥарбаттар мин кыбыстабын ээ. Онтон бу ханна үөрэнэллэри нуучча кылааһыгар үөрэнэллэр. 39 саха оскуолата биэрбэтэх. Ол саҕаны бастаан дьесаакы биэрэбитер манна дьесаакка миэстэ туһугар онтон Сарсыарда түөртэн биэстэн туран уочараттыыллар буоллаҕа дии куоракка мэрия ол саҕана хайдаар этэ били миэстэрэ көһүннэ диэн сону били онон манан киирэн чэ манны манны гынаҥы миэстэ булан киллэрбит ону барбыт оннук онтон ол саҕаттан аргыый атыннык толкуйдаммыта эбитэ буоллар бу сахалыы десака хайда эрэ гынан ол сахалыы десат наһаа аҕыйах этэ биир икки этэ онно олох олох чөкөһүүр да кыаҕыҥ суох этэ иннинэн оҕолорбут ол нуучча десатыгар барбыттара бу мин сиэннэрим туһунан кэпсии олоробун сиэннэрим оннук барбыттара уонна оттон кыргыттарым сахалыы саҥараллар бэйэм киэннэрэ кыралар диэси көһүөххүтүн сөп буолла сахалыы класска толкуй баа буолабыт оттон бу передачаны көрөөччүлэрбит истэн олороллор буолуо баҕар ону Биир эмит киһи саха тылын үөрэтиэм диир буолаа бэйэм баһаалыста ола икки илиибитинэн төлөбүрүн төһө дииринэн төлөөн тураммыт. Бу дьону сахалыы үөрэтиэххэ наада, сахалыы сайыннарыахха наада. Ол иһин быйыл туран буоллаҕына табаарым харысхаламмаҕа мээндигэ туохтаах даачалаах. Дьону көрдөһөммүт, ол көҥүллэтэммит онно бардыбыт. Саха оҕолоругар бараммыт. Анньаммыт дигинэн оҕо туох наһаа тылга туох буотта түргэнник ылынар буотта баҕар Оҕо оттон ньычаас үөрэнэр Тиийдибит киэһэ оҕолорум устубут. Нуччалы саҥаран куйаардааллар. Оттукпут Сахалыы саҥарыахтааҕар сиэннэргит диэннэр. Хуах олохтоох оҕолор. Оттукпут туран була Мэндиги, кыра баай бөһүөлэк, дьэ сааттара нууччалыы. Нууччалыы да. Хайдах нууччалыы. Иннин манна кыра оҕолор бары нууччалыы саҥаран иллэллэр. Ону хаттан аҕалы үөрэниэхтэрэ бары нууччалар буоллахтара. Интириэнэй буолла. Бу тыаҕа, тыаҕа Мэндиги хас 200 киһилээх бөһүөлэк эбитэ дуо. Кыра бөһүөлэк. Дьэ саата нууччалыы. Бу, бу передачаны истэ олороочулартан баары итэҕэйбэт буоллаххытына баран билсээриҥ эрэ. Итинник, итинник арааһа мин санаабар Саха сирин үрдүнэн барытынан буола турар буолуохтаах. Остуолга турача биир бэйэм хоби дииллэр туох дииллэр бу икки иэммин кинилэринэн бу 11 сылтан дуу, 10 сылтан дуу хылай халандаан оҥоробун. Өптө халандаан оҥоробун. Бу бар дии холобур бу бу 19 сыллаах халандар. Өптө ону холобур манны көрдөхпүнэ оо Дыгын Дархан уһуллубут киинэ уһуллубут кэмэ онно бу хылдаллар диэх курдук буолар. Бу тура 18 сыллаах календар биһи туохха Сочига бара сылдьыбыппыт. Онно бу Чернай муораҕа маны бэйэм сахалар Чернай муораҕа диэн ааттаабытым. Муораны көрөр илик дьоннор буоллаҕа дии. Өтүөлүү киирэбит ту киирбэппит ту диэн антах туран буоллаҕына туох баал бөҕө буоллаҕа дии. Бу бастакы ыһырыылара буоллаҕа дии. Аҕалыы бай бүгүрүөлээх. Сахалар бу туохха диэн Чернай муораҕа диэн. Бу холобур бу эбээлэрин үбүлүөйгэ туран үҥкүүлүү үллэр. Кыбыста кыбыста дьэ бу буол кыбыстыы булбут үҥкүүлүү үллэллэр. Бу туран буллаҕына сэнэ гардахпын эргиллиэм хайан дидин оонньуур этим онно бу сиэннэрим иккиэн кимиэ онтулука киирэ сылдьыбыттара бу туран буллаҕына кыракый бу баарым уом туох да наһаа ыраас этэ олох туох да сыраан да уох туох да ара харска түөбү туга биир биир хаппыла хыраан түөнүрэ була туга да уоҕа те дьугу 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 ханта сакраан ханта кэннэ диибит олиим бу эмиэ бэйэтэ туох баай дии дэгэрим тыга Отык сирэйин хараҕын мунньунатар. Оо, дьэ буолуо, бу дьаллаха дьыала дьэ. Бэрэ буолуо да сүүс араас кири мааһы оҥорор. Мен кыыскын дии, итинник туттубан дии, араана барта дьэ буолаахты бу. Хаарга сырай буорту гыммы киһи бу баар. Бу сиэннэргин хайаларын ордук чорботоҕун, уолу да кыыһы дуо? Көстөр дьүһүнэ хайды көстөр буатты. Дьиҥнээ бэти бу динаа түөй бай. Кыыска буолла, тоҕо диэхэ биһэ баты уолаттар этэ. Миэхэ. Иннинэ кыыс биһэ хайдара туох курдук, били таҥара курдук. Уонна бу ыһыахха, ыһыахха таҥнан дьэ ыһыахтыы ыһыллалла. Дьэ курдук өптө бу. Оны оны бастаан бэйэм мэнэ аҕыннан ортуур этим бу 11 сыттан саҕалаабытым. Онтон кэнни көрдөхпүнэ Хайа бу? Бу биһиги ыал историябыт эбит. Оннук буолан тахсар. Барыта баар. Ол иһин билигин аан бастаан били мэнээх оҥорбутуҥ, онтон кэнники бэйэтэ толкуйа киирдэҕинэ, бэйэтэ этэргэ философията киирдэ. Бу мин дьиэ кэргэним историята эбит. Маны мин кэнники онтон олох сааһырдахпына, оҕонньорбор сыт диэтэхтэрин, маны көрө-көрө манньыйам буоллаат. Оннук буотахтык. Билигин да манньыйалар. Оо, лякай булла барым уом буоллаат. Эн этин турардааххын дьи тойон кириэһилэтэ эппиэтинэстээх ону батталлаах диэн. Ити ол ата хайдах? Баттала диэн Осунан туох Холобур, бу мин бу сүрбэ биир сыл үлэлээбит холобурбун аллахпына холобур театрга хаамай буруйдаах дириэктэр буолар. Дириэктэр. Ол гынан баран син биир бу театр нууччалыы эттэххэ зависимый орган. Зависимый орган. Холобур, ти Санкт-Петербург, Москва театрдара кинилэр сүүһүнэн мөлүйүөнү киллэрэллэр сөп дуо? Тоҕо диэтэххэ, туохтар улахана бэрт. Контингеннэр улахана бэрт. Москваҕа туран буоллаҕына, 20 мөлүйүөн киһи баар буоллаҕына, биир күҥҥэ 3-4 мөлүйүөн киһи кэлэн ааһар эбит дуо? Ити барыта кэлээччилэр, онно Москва киирэн тахсааччылар сылдьаллар. Ол иһин туран буоллаҕына, хаччыларын харыстаабаттар. Ермолаева театрыгар игроки көрбүтүм. Өптө. Миронов оонньуурун, Миронов оонньуурун көрбүтүм. Хаамай чэпчэки билет 5000. Зал толору. Сүрбэ, 25 тыһыынчаҕа тиийэр. Оны эн манна хайдах таҕалар кыаҥ уох. Манна хайдах таҕалар кыаҥ уох оны. Оны тэҥнээн көрүүлэр бааллар. Митин митин итин мин анаабыт сыыһа. Итин ана бу холобур бу национальнай театрдар сыаллара олох атын буолуохтаах. Ол тугуй диэ? Кини национальнай театр буоларын быһыытынан бу омук өлбөтүн, сүппэтин туһугар охсубактаах. Харчы туһугар буотах. Толкуйдаан көрүөххэ, саха театра суох буоллун. Мен бар саха омуга харсыҥҥыта наһаа доҕолоҥнуо этэ. Наһаа доҕолоҥнуо этэ. Бэйэн бу төрдүнтэн тахса сыл театрга үлэлээтэҕин 4-5 сыл. 4-5 сыл. Олоххон театрга анаабыт киһи директор буолбутун биллэр. Бу үлэтин хамнаһын хас биирдии муннугун бартын билэр ордоон дьэ. Онтон туох чи саныыны холобура тыа сиригэр төрөөбөтөх киһи тыа хаһаайыстыбатын бу министерствотыгар, спорду үтүө дьарыктамматах киһи спорт эйгэтигэр салайааччы буоларын итинниктэрэ дьон маннык ыарыҥнатан көрөллөрө. Хайда итинник сыһыана уох киһини баҕалан олордо мистилер диэн. Ити бартыбаллар эптуа. Туох чи саныырый? Бартыбаллар. Онтон билигин профессионаллар олоруохтаахтар. Ити эйгэни билэр дьоннор, ити эйгэҕэ свободно маннык сылдьар дьоннор өптө. Олор олоруохта. Олор олордохторуна эрэ холор ол конкретно ол хайысхаҕа сайдыы буолуон сөп буоллаҕа дии. Онтон бартыбыл олордо, онтон просто ол этэргэ дылы үөһэ туга эппиттэринэн толорор буоллаҕа. Онтон нучили такая это очень опасно. Билигин бу аҕыйах хонугунан мен бу үлэбиттэн тохтуом диибин, биир эдэр оҕону билэм дииллэбин, 70 туолан бараммын, 70 туолан 105 сыл үлээтим сөп буолуоҕа. Ол Бу директоргиттан уурайаарыгын? Уурайан. Уурайан уонна бу эдэр оҕолор кэллэриэххэ наада. Биһиги сааһырбыт дьоннор онно ол үйэ тухары олороллор этэ олох наатта тоҕо диэтэххэ сайдыы син биир бара турар эдэрдэр син биир биһиттэн тугунан эрэ үчүгэйдээхтэр киирдиннэр үлэлээтиннэр кинилэргэ суолаһан биэриэххэ наада. Эн бу директордаан бүттэххэ тугунан дьарыктанаҕыный? Артыыс. Сыанаҕа төннөҕүн. Бэйэм олох манна бэйэм артыыспын өттө. Артыыспын. Мин бу халгыы бардахпына холобур мин дьоммор бэйэм дьоммор эргибэ тугу эрэ хаалларыахпын наада. Биһиги туох диэн үөрэппиттэрэ Шепкингэ. Эн сыанаҕа таххар быраап эйиэхэ тоҕо бэриллэр дии. Эн бүгүн сыана таххаҥҥын дьоҥҥор холор биһи театрбытыгар 400 киһи киирэр. Бу 400 киһиэхэ эн тугу эрэ этээри тахсыахтааххын диэн. Үчүгэйи только. Үчүгэйи. Оннук эрэ буоллаххына эн таххар бырааптааххын диэн. Мин этэ иликпин бүтүөхтоннугут. Ол быһыытынан хайаан да тугу эрэ хаалларыахпын наада. Этиэхпин наада. Эн санааҕар салайааччы киһи кириэһилэҕэ төһөр олоруохтааҕый? Олох наһаа өр олоруммун наада. Ити 20 сыл диэн наһаа элбэх дьиҥинэн. Мутан 10-15 сыл Сүүрбэ син сөп ортотун сөп сөп Онтон кэнники хайда эрэ туохтаан киһи сылайан да киирэн барар. Уонна мин бэйэм туохтаах этим. Хыллаах даачалаах этим. Онтукпун бартын толордум. Холобура туох Холобур Бу директор дииргэр Бу директор диирбэр туран буллаана ол холор Михаил Ефимовичтин көрсүүгэ кэпсэтиигэ туран бастакы кэпсэтиигэ эн бу директор буоллахына туох саамай улахан сыаха даача туруораан диэбитигэр мин Михаил Ефимовичка тылбын биэрбитим. Бу театр үлэһиттэр олохтор тупсарын туһугар үлэлиэхтиэм диэммин, олохпун аныам диэммин. Эпт. Онон хайа өттүнэн толордум диэн, онон тохтоон эрдэҕим диэм. Сылма дачам толордум диэн дыыбын. Уонна Хаха театрыгар аан дойду таһымыгар тахсарыгар онтон өндөрүбүнэн ен үлэлээтибит, үлэлээтибит. Саха, Саха театра бээтин бу бырааттыы омуктарыгар баран бээтин үлэтин хамнаһын, бээтин бу тугун өйүн-санаатын, бээтин философиятын, сиэрин-туомун барытын көрдөрдө. Ити холобур казах, киргиз, башкир, татар, бурят, монгол, калмык, ким Тува, Тува, Алтай, Горно-Алтай итилэргэ барыларыгар сырыттыбыт, барыларын көрдөрдүбүт уонна сорохторун бэйэбитигэр аҕалаар сатаатыбыт. Кэлэн көрүҥ эрэ диэн. Кэлэн Кудьукускай кэлэн көрүҥ. Уонна туран буолла бу бу саха омуга хайда олорор эбитий? Саха омук культурата ханна тиийбитий? Ону көрүҥ диир этэ. Ол курдук биһиэхэ тубаалар кэлэ сылдьыбыттара, хакастар кэлэ, хакастар иккитэ кэлэ сылдьыбыттара, монголлар кэлэ сылдьыбыттара, буряттар кэлэ сылдьыбыттара. Ону туран кэллэхтэринэ аалыгын бэйэбит хааччыйабыт, олорор сирдэрин бэйэбит хааччыйабыт уонна киллэрбит харчыларын бэйэлэрэ илдьэ бараллар. Биһиги сыалбаах даачабыт диэн кэлэн көрүҥ диэн. Ордук кимнэр хакастар барахаттар ытаатаа барахтаабыттара. Хайа Дьокуускайга сахалар бары сахалыы саҥараллар эбит диэн. Антах сүүрбэ эрэ бырыһаннара туохха хакастар буоллаҕа дии. Оттон буряттар туран буоллаҕына улахан омук холору күн ахсааннара биһи саҕа буолугунан баран эмиэ бэйэлэрин тылларын сүтэрэн бэйэлэрин тылларын сүтэрэн эрэр омуктар. Олорун туктарын билинэллэр. Онтон биһиги баахалар туохтан эбитэ буолла олох кымаахтаан баран сытабыт уонна ол кымаахтаспыппыт олох сүтэримиэхпитин наада, халгыытыахпытын наада. Онно бу Саха театра биир сүрүн тэрилтэ быһыытынан үлэлии хамныыллар. Олох быйы бэйэбин өтөрү уохтаахпыт. Туох да буолтун. Уонна өссө туох баар? Ити Рим папатыгар ити мин истибитим уонтан тахса сыл буолла. Туох туох Палестина оҕолоро диэн үһүйээн буолла буолуо буолуо бука ханнара туохту өрдөөҥүтэ олох сэрии иннинэ туристы ыһылланнар хайа хапчааныттан сурук булан ылбыттар. Сэттэ сүрүн тылынан суруллубут суругу. Ону аҕалан туттарбыттар. Ол ис хоһооно маннык диэн. Аан дойду алдьархайын хотугу кыра омук культурата быһыаҕа диэн. Өсүйдэтэбин. Аан дойду алдьархайын хотугу кыра омук культурата быһыаҕа диэн. Ол сэттэ сүрүн тылынан суруллубут. Ити дакаастанан чахчы маннык. Бар ол. Билэллэр, бары билэллэр. Итини аан бастаан мин доҕорбуттан, бырааппыттан, тоҕойтон Иванов Афанасий Дорофеевич диэн бастакы созывка депутаттаабы киһи, бу хотугу уруйуттарга худьуоннан олорбут киһи өптө. Кини ол бастаан миэҥ уонтан тахса сыллаах эппитэ маннык баар диэн. Ону кырдьык бары билэллэр эбит. Баар ити туора оруннаах буолаарай? Ол мин хахалар диэбэппин, баҕар атын омук буолуо. Ол гынан баран хаха буолуон наһаа баҕарабын. Тоҕо тоҕо диэтэххэ, холобур, биһиги биир Россия министрэ Соколов диэн быһыылаах этэ. Ол манна биир хонук кэлэн баран, үс хонон баран барбыта. Кырдьык даҕаны манна бу ыраах ханна эрэ Сибиир түгэҕэр өптө бу культура сайдыбыт уонна сайда турар эбит диэн кэлэн бардын көрөн барбыта. Биир ходу кэлэн баран. Онтон Чингиз Айтаматов хаарыан хампа күөх ытылым аҕуан биэс сыллаах көрөрүгэр олох бириэмэм суох мин антракка дыл олоруом диэбитэ. Антракка дыл олорбута уох онтон салгы көрөбүн диэбитэ. Салгы көрбүтэ. Онтон икки аҥаар чааһы быа фойеҕа кэпсэппитэ. Онно кыыһа ыһытта аһастаах этэ. Ола маккыраччы тыыһыыллар туна эппитэ көрөҕүт бу эһиги оонньуугут түмүгэ бу. Бу курдук сыанабыл диэн. Бу мин сэттэ астаах кыыһым бу кириискэни аһынан болох ытаабыта тохтуу илик диэн. Түүн кириэс оҥочону долгун хамсатырыттан уонна муора кууһунуттан уһуктан кэллэ. Кини хараҥа халлааҥҥа көрө түстэ сулустары. Аамынай хараҥа халлааҥҥа сулустары сытыты чаҕылыталлар. Сулустар, тыал, олох, хамсааһын, дьылҕа диэн баар эбит. Уотчаан көрүөн да сөп, көрүмүөн да сөп. Эмискэ төбөтүн сиигинэн кынат тыаһа куурайан кэлэн ааспытын чыпчылыйах бэтэрээтинэ көрө охсон хаалла. Агугу! Эй! Эй, агугу! Истэҕин дуо? Тыал! Мин эйигин аттычы арҕаан ааттанааттым! Эй, арҕаан тыал! Кытаат мин оҥочобун инним диэки үүрэн ис! Эй, долгуттар! Убай мылгын долгуттар! Онно эппит, онтон бары билэллэр. Наһаа үөһэ тахсыбыккыт диэн. Ханнык эрэ бу аҕай ахсааннаах омук искусствота, театра наһаа үрдүк таһымҥа тахсыбыккыт диэн Чингиз Айтамата эппитэ. Хэрэниҥ диэбитэ. Это ваша трагедия диэбитэ. Итин, итинтэн түһэр, сууллар наһаа ыарылаах буолуо диэбитэ. Онтон бу планканы тутар наһаа эмиэ туохтаах буолуо диэбитэ. Кытаанах өссө ыарахан буолуо диэбитэ. Онон это ваша победа и ваша трагедия диэбит. Ол иһин чэ ол Чингиз Айтаматов 85 сыллаах эппит олох манна биһиэхэ программа курдук киирэн хаалбыт. Ол иһин тураммыт билигин ол планкаттан түспэтэх киһи диэн. Хаарыан хампабы планкатыттан кини тугуттан кини бу үрдэлиттэн кини туохтаан бу аан дойдуга үктэммит үктэлиттэн түспэтэх киһи диэн билигин онно киисаһа тыгыллыбыт. Бу саха киһитин сарсыҥытын хайдах көрөҕүнүй? Менталитетын лох это алаас менталитета диэни хотура-хотура син биир киирэ турар ити. Улуустаһыы диэн киирэ турар. Инэн туох тиһаныгыный бэйэ? Дьэти ити ити барыбытыгар баар. Онноор миэхэ эмиэ баар. Кэбээйилэр кэлэн тугу эмэ көрдөстөхтөрүнэ ааҥын аһан биэрэҕин. Чахчы оннук барбытыгар баар быһыылаах. Бу манна бу киирэн хаалбыт тухайда. Оны ити бараатаан мин этэбин. Бу би фармацияны олорботох дьоннору быһыылаах. Баҕар интикпит тэбэрэ буолуо. Феодализмтан сразу социализмҥа киирэн хаалбыт быһыылаах. Капитализмҥа олорботох эбиппит диэн. Хэп Баҕар ол Италия капитализм диэн отон туох буоллаҕа дии бу саамай сайдыы тугун биэрбит үктэлин тугун акылаатын биэрбит туох буоллаҕа дии бу туох тимир үйэ кэлиитэ сайдыы кэлиитэ тимир үйэ кэлэ сайдыы кэллэҕэ дии оннук батта барыта туохтанан оны биһиги бу этэрбэһинэн хылламмыт она ааһан хаалбыт быһыылаах баҕар тохсура буолуо Уонна туох баайы киһи туохтуур сүөм түһэр туга наһаа элбэх. Холобур, Чэ биир биир холобур бу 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 быйыл бу биир проекка биир көллээтим мин Хернат Гернаттен туох күтүөттээхпит немец. Немец Лена Лена Гример үсөрбү кэргэнэ. Ону съемкаға бары плашака кииребит. Гернат туран буолла киирэн баран бөппүрүөскэ туохтарын хомуйар. Ол тобохторун хомуйан баран хармааныгар уктар. Ол кэнтэн биирдэ үлэтин саҕалыыр. Ол биһи уолаттарбыт киинэ уолаачылар табахты-табахты бырахпыттарын ньиэмэс хомуйар. Ити банально холобур гынан баран биһиги туран буоллаҕына силлии хаахты иһиллэбит, быраах иһиллэбит, онтон ньиэмэстэр инньэ гымматтар эбит ээ. Бартын хомуйа сылдьаллар. Биһи туран буоллаҕына бары ыраас буола туһур охсуох хайыҥ диибит. Тохтоллоха дьэ кыһыл былаахта уулуссаннан хаамабыт. Итиннэ плакат, манна плакат. Тылга эрэ хаалар. Тылга эрэ хаалар. Халгыҥа ол хаалаан хаалар. Олох өйдүүн санаалын уларыйыахпытын наада. Онтон саха киһитэ эн санааҕар Баайдык олорор дуу, сэнэхтик дуу, дьадаҥытык дуу, туох дии саныыгыный? Дьадаҥытык диэтэхпинэ, эмиэ хатаммат курдук, тоҕо диэтэххэ, тыаҕа эбэһэ тэннэ хас биирдии ыал трактордаах буолар, массыыналаах буолар, эбэһэ тэннэ туохтаах эрэ. Онтон мин кимтэн Иркутскайтан Красноярскай дылы поеһынан айаннык иһиллибитим эптэ биирдэ ити аҕыс-сэттэ сылын ыраатыр эбитэ дуу. Онно көрдөххө, ол аан истэххэ ити станция таһынааҕы бөһүөлэктэргэ ханна эмит биир массыына турар буолар. Трактор уопсанан көрбөккүн. Онтон биһиэхэ оннук буотах. Ол аата син олох тубустаҕа дии. Онтон төһөннөн олох тупсар даҕаны хочоннон киһи потребнаһа үрдээн иһэр. Оннук. Хэптэ олох тэтиминэн барыахтаах. Ол ону бу олох жадайдыбыт бысты быһынныбыт диир кыаҕыҥ суох. Хэптэ ол гынан баран билигин даҕаны соччото оҕолоробут. Ити тоҕо диэ? Икки сыллааҕыта биһиги Татарстаҥҥа 16 сыллааҕыта баран гастроллаатахпыт диэн доҕотторбут, атастарбыт Камаллары ыҥырдыбыт кэллилэр. Кэлэн, оо, дьэ барбытын суохпутун көрүстүбүт. Өссө куораппыт билигин урукку курдук буолуо дуо? Урут биир уулуссаны көрдөрөр этибит, Ленин, Ленин уулуссатын атынын кыбыстан көрдөрбөт этибит. Билигин син көрдөрөрбүт элбэх. Хэптэ. Холобур билигин Иннокентий Тарбахов барахан ити саамай сөптөөхтүк бу тугу республика бочуоттаах олохтооҕо буолла хэптэ. Кини аһа үөлэ Хэптэ ону барытын тардан кээһэбит туохпутунан били барбытын суохпутун бэйэбит этэргэ дылы били ыстаабытын устан тураммыт дьэ принимайдаан бөҕө буоллубут. Баралларыгар бу дьоммут дьадаҥы баайата олорор эбиккит диэтилэр. Би бабатты түстүбүт. Эһэ барбытын суохпутун Э, би барбытын суохпутун туохтаан бу алмааспыт, бу бу көмүспүт, бу гааспыт, бу ньиэппит туох баарын бартын дьэ кэпсээн ипсээн дьоммут дьадаҥы баайата олорор эбиккит диэтилэр. Туохтан? Оннук санаа кэлбиттэрэ. Ота биһиги көрө үөрэннэхпит дии мантыкпытын. Туораттан көрдөхтөрө дии атыттар. Ити били тэҥнээн көрүү. Ол аты биһиги хоччоту уохтук олорор эбит толкуйданыахха наада. Хоччоту уохтук олорор эбиппит. Уопсанан бу биһиги омук быһыытынан алдьархай муударай омукпут. Итинэн киириигэ эттиҥ дии. Муударай омук. Кырдьык муударай омукпут. Ол муударайбытына биһиги бытыыннаах олордохпут дии. Холобур, оҕонньоттор олох конкретно хаһан да эппэтэ, сурунум оллаан конкретно эппэт этэ. Ээ, оннук эбит буоллаҕына, маннык гыннаҕа хайдах эбитэ буоллар, ону оҕом эн бэйэҥ толкуйдаан көр диэн буолар. Оннук буолла кырдьаҕас эрэтиилэрэ. Мудрастан таххара. Бэйэҥ толкуйдаа. Ээ, бэйэҥ толкуйдаа, бэйэҥ ыйааһын бэскэ уурангын көр уонна ол, ол толкуйгунан олор диэн. Син биир эйиэхэ хайысха биэрэллэр, китэрэй баҕайытык. Ол гынан баран итини бэйэҥ көр диэн. Бэйэҥ өйгүнэн толкуйдаан көр диэн. Оннук курдук хаҥараллар, оннук курдук кинилэр туохтууллар быһыылаах этэ, сүбэлииллэр, амалыыллар быһыылаах этэ. Биһиги омук олох интэриэһинэй омукпут. Дириҥ омукпут. Дириҥ силистээх, мутуктаах уонна оттон мин баар сымыйа буолуо. Икки омук бар дииллэр бу аан дойдуга. Бу икки полушарий кеннир үлэлиир. Ол еврейдер уонна сахалар. Ол быһыытынан биһиги төһө кыалларына бу икки полушариябыт тэҥҥэ үлэлээтиннэр, оччоҕуна өйбүт-санаабыт өссө арыллан биһиги сарсыҥҥылаах буолуохпут. Анатолий Павлович, өстүгүл үбүлүөйгүнэн уонна биһиэхэ ыжытаапкар улахан махтал буолун, сыанаҕа тахсар була хото саҥаттан саҥа оруоллары эрэнэ долгуйа күүтэбит диэххэ. О дьэ, биир эмит өрүүсүөр таба көрөн, та бэйэм баҕалардаахпын, онтукун да туохтам маны хайыгытый диэн көрдөөн көрүүм, оттон баҕар туруоруохтара, турардахтарына үчүгэй буолуо этэ. Биһиги сарсыҥҥылаахпыт диэнэ бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөххэ, кэлбиккэр улахан махтал буоллун. Эйиэхэ ыҥырбыккар махтал Сардаана. Күндү көрөөччүлэрбит, сэһэн сирэ биэрии манан түмүктэнэр, аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.